Noswaith dda, a chroeso i wasanaeth Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant ar yr Eilwyd, ar y 7fed Sul wedi'r Trindod. Gras a thangnefedd i chwi oddi wrth yw ein tad ar arglwydd Iesu Grist. Garedigion yng Nghrist, yr ydym yn presenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrym iddo trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom ac i'w ras gael dwi'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros y mae'n hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred, gydawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym, trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau, gwaredid ni oddi wrth bob drwg, pan cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd ag orau'n gwefusau, a'n genau a fynegad y foliant. Dyw brosiau'n canorthwyo, arglwydd brysurau'n camorf, gwogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen.
Ond fiost o arglwydd ifftir, dychwelais gaeth ddiwed Jacob. Maddeuais anwiref dy bobl, cuddiais ddau holl bechod. Tynnais dy maif dy holl ylid, troiais dy fiwr ffylidio gyrwydd dy ficter. Tronio fyw ein hiach awdwriaeth, a thor maif dy ddigofiant o fi wrthym. Ai byth o digi wrthym, astanid i ddysoriant sydd genhedlaeth a chenhedlaeth, ond y throed i an byw haeni, fel y llawen ychod y bobl yno ti. Dangos i ni arglwydd dy drigaref, a dod i ni dy iachawdwriaeth. Gwrandaw a beth a ddywed yr arglwydd ddiw, canis a fe a dreiff a hefwch i'w pobl ac i'w saint, ond na thront at ynfydrwydd, diau fod ei iechyd efn agos i rhai a'i hofnant, fel y trigog o goniant yn ein tirni. Trigaref a gwirionef am y gyfarfiant, cyfiawnder a hefwch am y gysan a sant. Gwirionef a darfa o'r ddeiar, a chyfiawnder a edrych i lawr o'r nefoedd. Yr arglwydd hefyd ar iddaioni, an y ddeiar ar iddau chlwd. Cyfiawnder a o'i flaenedd, a esid ei draed efar y ffordd. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glan. Megis yr oef yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, a noes oes oedd. Amen. Daw'r llys gyntaf o'r ail benod o ganiad Solomon, o'r 8fed adnod hyd y 30 ac yna yr 11fed adnod ar 15 a'r ail ar 15. Ist, dyma fy nghariad, dyma ef yn dod, y mae'n neidio ar y mynyddoedd ac yn llamu ar y bryniau, y mae fy nghariad fel gafr ewig neu hydd ifanc. Dyna ef yn sefyll y tu allan i'r mur, yn edrych drwy'r ffenestri ac yn syllu rhwng y dellt. Y mae fy nghariad yn galw arnaf ac yn dweud wrthyf, cod yn awr fy nwylid a thyrd fy mhrydferth, oherwydd edrych, aeth y gaeaf heibio, ciliodd y glaw a darfu. Y mae'r blodau yn ymddangos yn y meysydd, daeth yn amser i'r adar ganu, ac fe glywir
can y dirtir yn ein gwlad. Y mae'r ffigysbren yn llawn ffigys ir, a blodau'r gwynwydd yn gwasgaru aroglau peraidd. Cod yn awr fan wylid, a thyrd fy mhrydferth. Y mae fy nghariad yn eiddo i mi, a minnau'n eiddo iddo ef. Y mae bugeilio'i braidd ymhisg y liliau. Cyn i awel y dydd godi ag i'r cysgodion ddiflannu, tro ataf fy nghariad, a bydd yn debyg i afr ewig neu hydd ifanc ar y mynyddoedd ysgythrog. Abraham a'i had yn dragowydd. O goniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glan. Megis yr roedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac na bydd yn wastad, a'n oes oes oedd. Mae'r ddarlleniad yn dod o lythyr cynta'r Peder, pennod 4. Y mae diwedd pob peth ar ein gwarthaf. Am hynny, ymbyllwch ac ymddisgyblwch i weddïo. O flaen pob peth, cadwch eich cariad at eich gilydd yn llawn angerdd, oherwydd y mae cariad yn dileu lliaws y bechodau. Byddwch letigar eich gilydd heb rwgnach. Yn ôl fel y derbyniodd pob un ohonoch ddawn, defnyddiwch eich dawn yn gwasanaeth eich gilydd, fel gweinyddwyr da ar amryfal ras Duw. Os yw dyn yn llefaru, llefared fel un sydd wedi derbyn o'r aclau Duw. Os yw'n gwasanaethu, gwasanaethed fel un sydd wedi derbyn o'r nerth y mae Duw yn ei gyfrannu. Yr amcam ym mhob dim yw goganeddu Duw trwy Iesu Grist. Iddo ef y perthyn y gogoniant a'r gallu bythbythoedd. Amen. Gyfeillion annwyl, na fydded chwith gennych am y tân sydd ar waith yn eich plith mwyn eich profi,
fel petai rhywbeth chwythig yn digwydd i chwi. Yn hytrach, llawn hewch yn ôl mesur eich cyfran y ddioddiaddiadau Crist, mwyn i chwi allu llawnhau hefyd a gorfoleddu pan ddatgyddir agoniant ef. Ysgwaradwyddir chwi oherwydd enw Crist, gwyn eich byd, o achos y mae ysbryd y gygoniant, sef ysbryd Duw, yn gorffwys arnoch. Dyma derfyn y darlleniad. Ar awr pan arglwydd y gollangu dywas, mewn tangnefedd anol gair, canis fy llygau dawelodd, iachawd o'r iaith. Ar hon a baratoes, cer bron wyneb yr holl bobl, i fod yn oleuni o leio'r cenhedloedd, ac yn ogoniant i phobl Israel. Ogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glân. Megis yr oedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist einig fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gai trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groesoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar ddeheilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod aw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymyn y saint, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ar arglwydd a bo gyda chwi, a chydath ysbryd ithau, gweddiwn. Arglwydd drigar hawr ddim, Crist drigar hawr ddim, arglwydd drigar hawr ddim. Paint od, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sanctaidd i'r denw, deled y dair nas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaiar hefyd. Roi ni heddiw ein barab ein addiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddaiwn un ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom, a chaniatáu ni dy iachawdwriaeth,
ymysg dy weinidogion ag iawnder, a gnad y ddewis bobl yn llawen, arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch anghorwyr ddoethinem, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn erthol, Duw glanhau'n calonau, ac adnodd ysbryd yn iawn o'n mewn. O Dduw na allwn heb o tir ang i boddi ti, wrth drigaredd cyniatafod i thlan ysbryd ym mhob peth gyfarwydd o alliwio ein calonau, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O llalliog Dduw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn, dyrwydd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boeni gan i fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhagofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Goleau'n tywyllwch a tylygwn i ti o arglwydd, ac o'th fawr drigaredd am ddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd yn os hon, trwy gariad deunig fab ein gwared o'r Iesu Grist. Amen. Yn ystod y cyfnod hwn o ymdywelu ac nesau at Dduw ein tad nefol, offrymwn iddo ein hymbiliau dros holl Eglwys Crist, a thros anghenion y byd. Ti o arglwydd yw ein brenin a'n Duw, ti'n unig sydd ar doethineb i wybod yr hyn sydd orau i ni, y cariad i'w gyflwyno, y nerth i'w yreddu, a'r tragwyddoldeb i'w barhau. Rwy'n ni ond gras i gredu, i geisio i dderbyn ac i ddefnyddio'r rhoddion hyn o thailioni yn dy wasanaeth rhad, hyd ddiwedd ein hoes, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gweddiwn dros heddwch, cenhadaeth ac undod yr Eglwys, dros bawb sy'n cyhoeddi'r Efengil, a phawb sy'n chwilio am y gwirionedd. O Dduw ein bugail, rwy'r Eglwys weledigaeth newydd a chariad newydd, doethineb newydd a dealltwriaeth newydd, adfywiad i'w disgleirdeb ac adnewyddiad i'w hyndod. Fel bo neges dragwyddol dy fab, nas difwynwyd gan roddodiadau dynion, yn cael ei chroesawydd fel newyddion da yr oes newydd, drwy ef sy'n gwneud pob peth o'r newydd, Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gweddiwn dros ein cymunedau a'n cenedl, dros bawb sy'n llyfurio i sicrhau cyfiawnder, rhyddid a thangnefedd yn ein byd. O Dduw, yr hwn o'th gariad a wneithost yr holl genhedloedd yn y byd i fod yn un teulu, cynorthwya ni gyd i garu ac i ddeall ein gilydd. Cymer i ffwrdd gasineb a chwewrder, wnau ryfel orffen, a dymchwel a gwahanfuriau sy'n gwahanu, fel y gallwn oll weithio gyda'n gilydd ar gyfer dyfodiad dy deyrnas, a byw yn dy dangnefedd, trwy dy fab Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gweddiwn dros iawn ddefnydd o'th greadigaeth,
fel y gall pawb cyfrannogi o'r pethau da, yr wyt ti'n ei darparu. Dduw y creuawdwr, byd da a phrydferth, yr wyt ti wedi greu. Ond yr ydym wedi hagru gan ein trachwant, ein hymwela a'n difaterwch. Maddau ni, a gwna ni'n ymwybodol o'r cyfrifoldeb i warchod a chadw. Boed i ni ddiogelu ac amddiffyn a gofalu'n dyner ar ymrywiaeth a'i freidr sy'n rhan o gyfoeth dy fyd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gweddiwn dros bawb yn ei gwaith a'i bywyd beunyddiol, dros ein teuluoedd a'n ffrindiau a'n cymdogion, a thros bawb sy'n teimlo'n unig. Rhadlonaf dad, gweddiwn dros ein cartrefi, gad i ddangefedd orffwys arnynt, gad i gariad drigo ynddynt, cariad sy'n cynnwys caru'n gilydd, cariad at y ddynoliaeth, cariad at fywyd ei hun a chariad at y tŷ o Dduw. Gad i ni gofio bod angen llawer o ddwylo i godi tŷ, ac angen llawer o galonnau i wneud cartref, drwy gariad yr anwylid, Iesu Grist ein harglwydd gweddiwn. Amen. Gweddiwn dros bawb mewn perygl, galar neu'n rhyw fath o drallod, dros y rhai sy'n gweini ar y claf, y digyfaill neu'r anghennus. O arglwydd ein Duw, a ddawodd dy fendigaid fab i'w ddilynwyr na chaint gerdded mewn tywyllwch, ond yng ngoleuni'r bywyd. Tostyria wrth bawb sy'n dioddef o amheuaeth neu bembleth, a chaniataidd yn weld doleuni di yn Iesu. A disgwy ymhlith dirgelion bywyd, gerdded yn ostyngedig drwy ffydd yn ddoef, ein harglwydd yn gwaredwr Iesu Grist. Amen. O llalluog a thragwyddol Dduw, caniatáu dan dy gariad losgi ynom y cyfan sy'n dyddigio di, a bod ein hewyllysion wastad yn ifydd i thewyllus di, a'n calonnau yn wirioneddol barod i thwasanaethu, fel y byddom yn y diwedd yn addas i gyrraedd dy deyrnas nefol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fod gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. O flaen pob peth,
Cedwch eich cariad tuag at eich gilydd yn llawn angerdd, oherwydd y mae cariad yn dileu lliaws o bechodau. Yr 8fed adnod o'r 4edd bennod o lythyr cyntaf Pedr. Llythyr yn bennaf i annog, cadarnhau a chryfhau yw llythyr cyntaf Pedr. Mae'n llythyr calonogol ac adeiladol o'r rhannau naws a'i gynnwys. Mae'n llythyr sy'n gosod allan prif nodweddion a gwerthoedd y dylai pob eglwys a phob Cristion ei meithrin, nodweddion a gwerthoedd sy'n ei gosod ar wahân i'r byd. Be sy'n anodd i ni wrth gwrs wrth i ni ddarllen y Testament Newydd yw gwerthfawrogi mor wahanol oedd bywyd yn yr hen fyd i gymharu a'n byd ni heddiw. Dyn ni wedi cael ein magu a dyn ni'n byw mewn cymdeithas sydd wedi cael ei thrwytho yn y ffydd Cristionogol am bron i 2000 o flynyddoedd. Ac i ni rwgnach a chwyno bryd i'w gilydd nad yw'n cymdeithas mor Cristionogol ei naws ag yr oedd, eto mae gwerthoedd yn cymdeithas yn parhau'n lled Cristionogol. Mae rwyddion Cristnogaeth i'w gweld ym mhobman yn ein cymunedau, yn y pensaernïaeth, yr eglwysi a'r capeli sy'n britho ein gwlad, yn ein diwylliant, ein llenyddiaeth a'n celf, a hefyd yn ein gwerthoedd fel unigolion yn yr 11fed ganrif ar 20. Y gwir yw mae Cristionogaeth wedi'w gwreiddio'n ddwfn iawn yn ein cymdeithas, ac wedi bod yn ddylunwad enfawr wrth ffurfio ein cymdeithas i fod yr hyn ydyw heddiw, boed i bobl weld a gwerthfawrogi hynny neu beidio. Petai chi ofyn i rywun sydd erioed wedi bod i'r eglwys beth yw ei gwerthoedd personol, y bydde'r mwyafrif yn ymateb a gwerthoedd sydd yn olrhain ei gwreiddiau nôl yn ddwfn i ddysgeidiaeth Iesu a'r Beibl. Mae'r egwyddorion Cristionogol yr waith o'n hamgylch ni yn mhobman, ond i ni agor ein llygaid a gweld. Wrth gwrs, beth sy'n digwydd yn weddol gyflym yn ein hoes ni yw'r ffordd mae'r mwyafrif bellach yn anymwybodol o ble ydaw ei gwerthoedd a'r egwyddorion hynny sy'n lliwio ei bywydau, wrth iddynt gilio o addoliad cyhoeddus ar y sul, a bellach ddim yn clywed yr hanesion o'r Beibl sy'n sylfaen i'w gwerthoedd. Hefyd, oherwydd hyn, nid ydy'n bellach yn gweld yr angen am waredwr a'i groes. Ac yn araf deg, mae'r rôl canolog Cristionogaeth a'i dylanwad anfesuriadwy ar hanes Cymru a gorllewin Ewrop yn gyffredinol yn mynd yn angof ac yn cael ei gwthio i ymylon llyfrau hanes. Dyna dristwch ein hoes ni, a fydd yn amddifadu'r genhedlaeth nesaf o gefn cyfoeth a chysur mawr y ffydd. Ond efallai bod yn rhaid i'w cholli cyn ei hael ddarganfod drachefn. Ond wrth i ni ddarllen y Testament Newydd, yr ydym yn camu mewn i fyd sy'n hollol wahanol, ac mae'n bwysig i ni gofio hynny bob tro yr ydym yn darllen y Testament Newydd. I ni, oherwydd mae'r ffydd Cristionogol o'n hamgylch ni trwy'r amser, a'i hegwyddorion yn sylfaen i'n bywydau, mae'n anodd i ni werthfawrogi mor wahanol, mor ddieithr a mor chwyldroadol oedd neges Iesu ar eglwys fore yn yr hen fyd. Roedd yr eglwys fore yn cynnig gweledigaeth o fyd a chymdeithas oedd yn hollol wahanol i gymdeithas yr hen fyd. Dyn ni'n anghofio wrth ddarllen y Testament Newydd mor wahanol, mor greulon a hunanol, mor fyrhoedlog a diobaith a bregus oedd bywyd i'r mwyafrif o bobl yng nghyfnod yr hen fyd, enwedig i'r cenedl ddynion. Ac i eglwysi bychain a'i haelodau ar y cyfan yn dod o blith y cenedl ddynion, heb unrhyw wybodaeth o'r Hen Testament na'r ffydd Iddewig, yr ysgrifennodd Pedr ei lythyr cyntaf, mwyn adeiladu y Cristionogion ifanc hyn yn ei ffydd, ac i'w dysgu a hyfforddi i fyw yn ôl disgeidiaeth Iesu Grist. Dyma rhai oedd wedi cael ei argyhoeddi fod Iesu yn waredwr. Dyma rhai oedd wedi cael ei hysbrydoli gan neges chwyldroadol y groes, am fyddeiant pechodau, am fywyd newydd, am fywyd yn yr ysbryd glân, ond oedd eto wedi dysgu sut i gymhwyso neges chwyldroadol Iesu i'w bywydau beunyddiol, ac i'w bywydau fel cymuned o Cristionogion oedd yn ceisio byw yn ffyddlon i Grist mewn byd oedd yn elin ieithus i'r Efengyl
Byd oedd ei werthoedd yn wahanol i werthoedd yr Efengyl. Un ffordd dda o ystyried llythyr cyntaf Pedr yw ei ystyried fel abec byw y ffydd Cristionogol, llaw lyfr ar sut i fyw yn ymarferol y bywyd Cristionogol. Oherwydd y mae rhan helaeth o'r llythyr yn ymwneud yn uniongyrchol â materion ymarferol, sut y dylai pob Cristion ymddwyn tuag at ei gyd Cristion, sut y dylai pob Cristion ymateb i'r rhai nad oeddent yn Cristionogion. I'r eglwys fore, yr oedd popeth yn newydd, ac nid hawdd oedd cymhwyso disgeidiaeth Iesu i'w bywydau ac i'w cyd-destun. Nid hawdd oedd bod yn eglwys mewn byd ang-Cristionogol ym mhob ystyr y gair. Ac felly, fe ysgrifennodd Pedr ei lythyr gan osod un egwyddor fawr fel sylfaen i fywyd yr eglwys. Un egwyddor fawr a fydde'n lliwio pob agwedd arall o'i bywyd fel cymuned, oedd yn byw yn y byd, ac eto oedd yn wahanol i'r byd o'i hamgylch. O flaen pob peth, meddai Pedr, cedwch eich cariad at eich gilydd yn llawn angerdd. Dyma ni'n dod at galon a sylfaen ymddygiad y Cristion, sef cariad. I ni sy'n gyfarwydd ar Beibl, does dim byd yn newydd yn hyn o beth, yr ydym o hyd yn dysgu beth yw ystyr hyn i ni. Fe wyddom am bwysigrwydd cariad ym mhob peth. Ond i'r Cristionogion cyntaf, yr oedd hyn yn rhywbeth newydd, estron, chwildroadol. Yn yr hen fyd, oedd yn gosod cymaint o bwyslais ar grym a statws, a pharchu rhai mewn awdurdod. Yn yr hen fyd lle roedd cymaint o ofn eraill, ofn y diwiau, ofn ffawd, ofn anffawd, ofn y dyfodol, yr oedd yr egwyddor o osod cariad uwch law pob dim yn rhywbeth chwildroadol. Ac yr oedd Pedr yn gwybod, heb gariad, roedd dim gobaith i'r gymuned o Cristionogion ifanc yn ei ffydd, oroesi o gwbl mewn byd oedd yn llawn casineb, ac oedd yn eliniaethus iddynt. Roedd hefyd yn gwybod heb gariad, nid oedd modd i'r gymuned honno dyfu a chyflawni'r dyletswyddau eraill megis lletygarwch, dangos heilioni, gweini ar ei gilydd ac adeiladu corff Crist, sef yr eglwys. Ac roedd Pedr yn barod i fynd un cam ymhellach hefyd pan ddywedodd, cedwch eich cariad at eich gilydd yn llawn angerdd. Nid cariad arwynebol yw'r cariad hwn i fod, ond cariad sy'n dod o ddyfnder, cariad brawdol, cariad llawn angerdd, cariad sydd o hyd yn estyn allan i groesawu eraill a chofleidio eraill yn ei hangen. Gyda chariad, y mae cyflawni dyletswyddau yn troi'n wasanaeth rhadlon, dirwgnach bydd rhywun arall, fel Iesu yn golchi traed ei ddisgyblion y noson honno y brydychwyd ef. Mae'r cariad sy'n llawn angerdd yn anrhydeddu ac yn ceisio lles eraill. Mae'n edrych am y da yn eraill ac nid yw'n canolbwyntio ar ei ffyleddau. Dyma'r cariad sy'n adeiladu corff yr eglwys, a'r cariad o fynir i bob Cristion ei feithrin yn ei hymwneud ag eraill. Nid oedd Sant Pedr yn dweud yn fwy yma na ddywedodd Iesu, car dy gymydog fel ti dy hun, neu fel y dwedodd Sant Paul yn ei emyn mawr i gariad, y mae cariad yn amyneddgar, y mae cariad yn gymwynasgar, nid yw'n gwneud dim sy'n anweddus, nid yw'n ceisio ei ddibynion ei hun, nid yw'n cadw'n cyfrif o gam, ac i Sant Paul yr rhinwedd mwyaf, y grym mwyaf y mywyd pob Cristion yw cariad. Dyma'r cariad ein cawn ein galw i feithrin yn ein bywydau ein hunain. A mae'n rhaid i fywyd y Cristion fod yn seiliedig ar gariad yn llawn angerdd, neu mae wedi methu yn yr hyn sy'n ganolog i'r ffydd, sef cariad Crist tuag atom ni. Mae ein cariad tuag at ein gilydd, tuag at eraill, ond yn adlewyrchiad o'r cariad mawr tuag atom ni a welwn ac a brofwn y marwolaeth Iesu Grist. A'i gariad llawn angerdd tuag at bechadurus ddynol ryw a welwn ar y groes
yw ein hysbrydoliaeth yn cymhelliad ni garu a chariad llawn angerdd, caru Duw a'r cwbl sy'n eiddo, a hefyd cariad cymydog yn yr un modd. Ac wrth ni gamu o'r hen byd yn ôl i'n byd ni heddiw, byd sydd wedi ei ffurfio i raddau dros 2000 o flynyddoedd gan gariad Crist, fe welwn yn gliriach nad yw gwaith cariad wedi dod i ben eto. Ac wrth i gymdeithas symud yn ddiarwybod iddi o'i gwreiddiau Cristionogol, y mwyaf i gyd y bydd yr angen nid yn unig i ni siarad am gariad, ond dangos ein cariad llawn angerdd, mwyn gwrthsefyll yr anghariad, yr ofn a y cysineb sydd ar gerdded. Boed i ni felly gael ein calonogi, ein cadarnhau a'n cryfhau i ddal gafael yn ein cariad llawn angerdd, cariad tuag at Dduw a tuag at Gydddyn, y cariad brawdol, chwyldroadol sydd ar gallu i weddnewid y byd, mwyn ei enw. Amen. Cariad trianin at y rai o gyfun, cariad hefech raiad arno, cariad hyfym diwedd iddo, cariad gaeth a clod, trabor nefan y bod. Cariad yw y tad, roes ei fab yn y rhad, i farwolaeth dros elynion, i'w gwneud ifo yn gyfeillion, y cariad gaeth y clod, trabor nefan y bod. Cariad Iesu mawr, ddaeth o'r nefi lawr, i gyflawni hen amcanion, gras yn iachau dwriaeth dynion, cariad gaeth y clod, trabor nefan y bod. Cariad ysbryd Duw, mawr anfaidroliw, gwnaeth i'r cartref i fy hunan yn y galon a'i o gaflan, cariad gaeth y clod, trabor nefan y bod. Tangnefedd Duw sydd uwchlaw pob deall, a gadwa'ch colonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw, a'i fab Iesu Grist a'n harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, a fôn eich plith ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen.